Dhaktor Yunus sáb ehón zaniba Bangladecór ei dam asé, ibá uggwá Rohingya. Hotá buijjó né bái? Ibá zeddúr gorí zaibo, yar agor Rohingyar honó murubbi gorí no faribo, no faribo. Ar no ítara, no óibo ítara ki. Añí dekí de óibo de yián, Dhaktor Yunus sábe zenan gorí zar. Rohingyattu zeddúr fa fare eddúr no faileyo, hom se hom Rohingya agami zulumottu, hom se hom Allar modot loi, zanor malor loi hom se hom hefazot tade, eddúr ibá gorí zaibo de yián dehá zar. Hotá buijjó né? Añí tolla hoilam. Te ehón ere ottu uore hóbor maze ekkán jinis lekíbo. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí muhtaram báiyain, mor izzotor báiyain, ar onora ze zonor maze así, Allah subhanahu wa taala bekkúnore hefzo amanot sáte raikké buliyóre. Yar baade mutti añárar murubbi ókkole kissú hotábattára hoiyé nizor koumor mutallek, nizor koumor hálotor mutallek. Ehón solodde situation Arkanor zobinot adde Bangladecor Koksbazar elakar Rohingya refugee campot. Din hotábattára ókkol hoiyé añárar murubbi ókkole, mutti. Benta cukuriya. Mozid Allah subhanahu wa taala bekkúnore toufik douk nizor koumore hókkan zanai dibálla, buzai dibálla. Yar baade añárar Moulana Saleh sáb, Abu Saleh sáb, benta cukuriya onor. One ekkán hotá yad dile aiccó, ziyán añí yar age hoilam de asé. Yar mutallek arekkán izafa kissú hoibálla saidde, kiyólla hálot ói aiyé de yián dekí dibo. Dekí de yián hoi diriya, báiyain. Ek ek zonor buzá ek dilla ek dilla, ek ek zonor demak ek dilla ek dilla. Allah subhanahu wa taala hár insánore ek dilla buzá no de, ek dilla elóm no de, ek dilla tojurba no de. Tóile ek zonor buzá ek dilla ek dilla. Hér bútore zargán sóiyi ónde lairiya. Añár buzá mozin, añár demak mozin zan accíl. Bangladecor maze yai idamota Dhaktor Yunus sáb uri aiyóre, íba ze ze ham hodún gorí aiyér. Añí dekí de yián Rohingyalla betor, tuáñra betor, bála tuáñra bator. Yar age honikka no fariyó, Rohingyar mosola de dur gorí, mumkin no faribo. Illa íba baade. Íba ze ham gorér, zar dali zar loiyóre taallukat rakíyóre, ítara Bangladecor mutallek, Borma loi zendilla asé ekkán taallukat asé, ze dur de asé ekkán Borma loi asé, taallukat raká foribó, dhakor dec hísabe, yián ó hásila fán. Dhake India asé, India loi yóre de asé, kélaf no fán, Bangladec loi, ítara loi taallukat rakí, ar dhatu duniyar maze de asé, kúla tamaga Amerika. Te e duniyar de asé, community loi de asé miliyóre, ítara yó naraz no fán. Ar dhatu asé China, tarár loi mili zuli. Rohingyar mosola yó de asé zeddur fare eddur hál gorí, tarár bútore zin mosola asé, mosola ókkol, inore zeddur fare eddur gorí zar diba dekí de no hoi fare na, Dhaktor Yunus sáb. Íba bana sirif Bangladecor yai tamada no, añí yar age hoilam. Íba Rohingyar tamada. Íba uggwá nize Rohingya. Onar tarik só goi. Arkanor címa, foscimor címa hoddúr yián zodi onora lila goródde óile, tarikore sódde óile, lot faiba. Dhaktor Yunus sáb ehón zaniba Bangladecor yai tamada asé, íba uggwá Rohingya. Hotá buijjó né bái? Íba zeddur gorí zaibo, yar agor Rohingyar honó murubbi gorí no faribo, no faribo. Ar no ítara, no óibo ítara ki. Añí dekí de óibo de yián, Dhaktor Yunus sábe zenan gorí zar. Rohingyattu zeddur fa fare eddur no faileyo, hom se hom Rohingya agami zulumottu, hom se hom Allar modot loi, zanor malor loi hom se hom hefazot tade, eddur ibá gorí zaibo de yián dehá zar. Hotá buijjó né? Añí tolla hoilam. Te ehón ere ottu uore hóbor maze ekkán jinis lekíbo. Mog bagiye Arkanore kobza gorí baade íba, solodde April 16 tarik, giyói de 16 tarik, íba biyu hoó de bekkúne zano, Rohingya koume bekkúne sini íba biyu hoó de uggwá Mogor faní kéla. April 16 tarikor maze hoó de íba. Lekin 16 tarikor agottú yó faní kéla íba cúru ó, baade yó hoddin táke. Buijjó né? Aijja 20 tarik óile yó faní kéla íba ódde asé. Hom óiye de baral táibo de. E hom mac íba endilla maze zagói. Te main óiye April 16 tarik, íba óiye de biyu, hoó de faní kéla Mogor. Tóile Mog bagi ókkole Arkanore kobza gorí baade tará to Mogore zendilla hoó endilla tará kúci aci gorer, ere faní kélar. Tóile Bangladecor címa loi ere de asé beci duro no, 20 kilomitar Bangladecor bútore. Bangladecor címa loi, zaga yián ere nam diya, uottú lekí añí lamba no zair, zagar nam ó diya, nam uottú lekí añí ekkena gorí sai, onora nam man hoi fari ni sai, onora nam hoile onora siniba. Zere Bangladecor ekku BJP nijasong ókkol asé, címar indi iriwa. Indi de asé Mog bagi Bangladecor hékule faraiyere, Rimakari Mog, Rimakari Mog nemiye bole, Rimakari Mog nemiye, buijjó né, Bangladecor hékule. Hé kule Mog bagi ókkole átiyare tátiyare. Átiyare tátiyare aiyóre de asé, ítara faní kéla, Mogor faní kéla giya baindé de. Buijjó né, éçe uçíyore de asé, tará endilla bábe mani faní kélar kúci goré fán goríyore, ítara hodún ziín gorér íin de asé, icára hoóñkka hoór né. Ek dhákottu faní kélar né, ar dhákottu tarár icára íba hoóñtte hondilla, Bangladecór maze ziín de asé, British ókkol asé. Buijjó né, íin bekkúne Bangladecór yar age ekkán abas dil di tará Moge. Añára Sitang dóra, yián añárar, yián añára hái felaiyum, yián añárar zaga, yián añára diya foribó. Yián ekkán hotá no hoó. Ítara faní kélar icára ikká. Ítara faári elaka ziín asé, Bangladecór kule, iínoré bekkúnoré tarár kobzar maze loi, tarár kontrolor bútore loi, Bangladecór zaga yiáno hái felaibar. Ítarar muara loiyóre de asé, e faní kéla ibár maze dehá giyé hoódde. Tóile ebar tóile utu legedde, Bangladecóttu iín ucíyar onsa, Bangladecóttu age hoói no failleyó, iínoré peca donsa duniyaire loiyóre, iínoré, e Mog koum terrorist iínoré peca donsa. Ítarar niyot kóraf. Buijjó né? Ítara bana sirif Bormar kule Arkan no, Bangladecór kule hái felaibó. Iíne ítarar mukaddi no faribá. Buijjó né? Utu lekí, sáf sáf lekí, añí kená gorí hoói de onnoráre, sáf sáf gorí lekí. Tóile iín Bangladece age hoói no failleyó, Bangladecór hókumotor pablike de asé, hókumote de pablike age no zainleyó, ehón fakka gorí zane ítara. Ehón fakka gorí zane. Tóile Dhaktor Yunus sábe ítarare direction hoói no faribó. Kiyólla? Ítarare Mog British ókkolore de asé, Bangladec 71 Ingrazir maze azad ói baade, Pakistanottú alog ói baade, oinno koumor uore endilla ítara chance diyé. Musolman ókkol zendilla dec iyanor de asé hókdar, tará yó endilla hókdar. Dhen hukum ítarare diyé. Dhen hukum asé de maincóre kissú hoi no fare. Ítarattu hók asé, ítarattu morzi hon gorí faribó. Buijjó né? Ítarattu right asé. Buijjó né? Ei hísabe Dhaktor Yunus sábe ítarare direct hoi, mana gorí no fare. Ítarare pecá dite ki gorá foribó Dhaktor Yunus ottu? Duniyaire laibo. Kula tamagare laibo. World community re laibo. Tóile etolla utu lekí de world community re, mani duniyar community re loiyóre, Mog iínoré terrorist buli toraiyóre, iínoré pecá diya foribó. Iínor agami erada hóraf. Buijjó né? Clear gorí utu lekí. Buijjó né? Tóile age no zainleyó, ehón Bangladecór hókumot, macállah, Allaye íbar lamba háyat douk, Dhaktor Yunus sábe, iín bekkún zani faijjé. Íbattú zin zin gorá fore yar agottí, iín íba ede asé, deikkó onora, Amerika loi mili, Cina loi mili, India loi mili, hé, zeddur fare Borma loi dua, hé, íba ede asé, ham gorí zar. Tóile añí dekí de, íba ede asé, zeddur goríbo, Rohingyar murubbi no faribó dur gorí. Ar duniyait asé, Bangladec sára. Bangladec sára. Duniyait asé, kula tamma gai United Nation o kissú gorí no faribó. Ham Bangladec sára laibo. Ze hono party ttu. Buijjó né? Rohingya ttu Bangladec sára laibo. Kula tamma ttu Bangladec sára laibo. Hé, yián maze de asé, oinno oinno dec asé de. Iínottú yó Rohingyar masala hal gorí laibo, Bangladec sára laibo. Ei hísabe Dhaktor Yunus sábe ziyán gorí zar, añí dekí de, olla betórottún betór ham gorí zaibo íbaye. Oddúr no, Rohingya sáth de dur no óileyo, hom se hom íbaye to kucíc goríbo. Añár dekám zana mozin íbaye kucíc goríbo kiyólla, bana sirif Rohingyalla hótara de no, Bangladecolla hótara. Ere utu lekí diya nai, onora ekkená gorí buzí dile de, dur mane to buzí fara foribó. Bangladecolla de hótara de, ei Mogir ettór zalem ókkol de. Héndilla goddar ókkol Mogir. Tará aijjó terrorist, tará aijjó, tará hoddúr me tará to hoi no fare. Yá to tará keén gorér só. Bangladecor hé kula aijjó, átiyare tátiyare hoódde. Dress teress deikké óile estri dekór fán. Iín Bangladecor BGP de, Bangladecor BGP de miyaiyóre. Buijjó né, Bangladecor hé kula fare iín gorédde. Mog bagi iín, tará ehón duniyai no dekér. Hotá buijjó né? Tala hoóide mor bái iín. Iínore, yani, world community uddá loiyóre, Bangladecóttu ei Mog terrorist iínore terrorist buli hoi kerai diya foribó, pecá diya foribó. Ar noóile iíne beci hóraf gori age zaiyóre, buijjó né? Te añí yar age hoilam bái endore, yián to añárar Moulana Saleh sábe hotá yián abbar tulle hísabe, to yián to ekkán post or maze yián lekí hísabe, añí baiththá gori onorare buzai di di. Zara Burmese fori zano, onora yiánore zodi fura fukka fakka fori faro, fori saile buzi fariba, buijjó né? Añí kena yián to Musa sofor goijjí hísabe kena gat tobiyot dusó ino, thandi mandi, uçe fani, uçe fani hagi hísabe ze kena gat tobiyot dusó ino, hísabe onora baiththá gori buzai di, lamba gori buzai di, mozmun hoi di dibo, hotá buijjó né? Tóile mor bái, mor Rohingya maa boin, baf bái ókkol. Daktor Yunus sábe de asé, añárar Hafez Ataullah sábore fon goijjé, aró de asé, dehór na hon, ibe plan gorí gorí zar. Iín añí buzí de, híyan de asé Rohingyalla buli bura no. Hé, bura no. Híyan ibattú gorí za for hísabe gorí de, ibare hono mari no félaibo. En buzó, ibare hefazot raikké de en buzó. Hoibo, háin ókkole bóut dhoilla, hín tuñí ikká ham no diyo. Nizor koumor bútore bóut dhoilla hoibo, ikká ham no diyo. Buijjó né? Ekkán ham goitté, hé, buijjó né? Mosalan, mesal hoiya, uggúa keñça goille keñça ibare gutaire nele ar uggúa keñça di nela fore. Tóile keñça goille diyó goi, yá bar duf faiyé, keñça ibá nelaite ar bar duf fa foribó. Hotá buijjó né, mesal endilla. Te ibá to ibá ziyán gorí zar, ziyán buzí ibár buzí ziyán gorí zar. Duniyar uggwá hátot loi. Yián añí dekí de Rohingyalla buli betor, tun betor bazi gorí, buijjó né? Ar zodi yá tuáñra betor nizor koume gorí farar horot óile, ettefak de unity goró goi. Yián ói za, añí ar bar no buijjum. Doctor Yunus sábe gorí zar de duniyare hátot loi, yá tuáñra betor ham zodi Rohingyar murubbi ar Rohingyar koume gorí farar óile goró goi. Yián añí mana no buijjum, yián kélaf no añí. Añí así yián fúañti. Lekin añí dekí de, eto bosór no faro. Iyó no faribá. Illa e hoóidde manúic íba faribó de. Hotá buijjó né, murubbi, etolla sobor goille bála. Allah sobor gorí ar fúañti. Añára ze zeddúror kabil, eddúror hotá hoi. Ze dattú zeddúr hók adai goríbar asé, eddúr adai gorí. Zará Allah zeddúr zimmadari diyé, hé, elóm diyé, añára elómor hók adai gorí. Demak diyé, demakor hók adai gorí. Buz diyé, buzor hók adai gorí. Koumore zendilla gorí fari, añára koum bedor billa ói giyé de októr maze, dorbodor ói giyé de októr maze, añára heddúr koumore de asé hóusala di. Buijjó né, murubbi? Yar baare añára hotá no hoi. Ham oneggáne incállah biiznillah Allar modot loi, Allar hañsé hát tuli dua goró bekkúne, ziyán ói gorí aiyé Doctor Yunus sábe, incállah, Rohingyattu betorottú betor, bálattú bála, Rohingya zate oinno koumor dhíla Arkanor zominot komse kom bosobas zindigi gorí faran, Rohingyar aiyé de nosol nosol. Yián añáralla bout beci, beci betor, beci bála óibo. Buijjó né, murubbi? Yá óiye de dúr añára nuksan hái félaiyi, arekbar nuksan ói félai no sai. Buijjó né, arekbar zodi nuksan ói de, arekbar zodi genocide hái félai de óile, Rohingya duniyattu fúrai zaibói. Etolla hoóidde murubbi, Allar waste, añára ze zeddúr buzír, ze zeddúr dekír, eddúr hoi, yar baare ar no hoi. Goró ókkol gorár ham, incállah biiznillah. Jazakumullah khair. Assalamu alaikum.